Dağbelen neresi? Nereden gidilir? Nasıl gidilir? Ve nasıl bir yer? Ortakent'te Yalıkavak'ın ortasında olan bir yer. Şöyle yolu göstereyim ben size. Midtown kavşağını biliyorsunuz, Ortakent kavşağı. Oradan dönüp Yalıkavak tarafına doğru giderken yaklaşık 4-5 kilometre ileride sağda ve metro, Midtown, Acıbadem Hastanesi, TED Koleji, bunların hepsine yaklaşık 7-8 dakika mesafede. Buraya da yeni rehab hastanesi yapılıyor. Midtown kavşağında. Garanti Bankası. Arkamda daha bir sürü bankalar var. Çok güzel bir yer. Manzaralı harika bir ev burası. 400 metrekare arsası var. 3 oda, bir tane de deposu var. Şimdi buradan yaklaşık 5-6 dakika sürüyor. Plajlara da en fazla 10 dakika mesafede. Gördüğünüz gibi Yalıkavak tabelası 10 diyor. Orası da yaklaşık 4-5 kilometre bu kavşaktan. Dağbelen eski köylerden bir yer. Genelde arıcılıkla, odunculukla geçinirmiş oradaki köyler. Turizm gelmeden önce, yıllar önce. Gerçi hala arıcılık yapanlar var orada. Güzel bir yer. Bu arada yine yolumuzun üzerinde biraz tarif edeyim yolu. Buraya Dünya Göz Akademi, Dünya dedim yanlış söyledim pardon. Göz Akademi diye bir yer açılıyor, tıp merkezi. Yine buralarda en fazla mobilyacılar olur. İlnet okulu var. Burada yolu kesen bir arkadaş. Başka neler var? BİM geçtik. Gerimizde zaten Carrefour'sa, Metro, Şok, aklınıza gelecek bütün marketler var. Burada bir de fayans dükkanları, mobilyacılar, iç mimarlık mağazaları çok fazla bu yol üzerinde. Çünkü ana cadde, metroya, adını söyleyin, Yalıkavak'a, Ortakent'e giden yol. Sol tarafımız yaka. Yakayı da çok kişi merak eder, karıştırır, neresi, nerededir der. Sol taraf yaka, Ortakent'in üstü. Diğer tarafı da yakanın Yalıkavak'a bağlanır. Yalıkavak'tır. Sağ tarafta yaklaşık şu az ileriden itibaren Dağbelen diye başlar. Ne kadar değil size, 1500-600 metre sonra başlıyordur diyebilirim. Sol taraf yaka, çok bilinmemekle birlikte yaka da güzeldir. Mesela TED Koleji de yakadadır. Yakanın alt tarafı Ortakent, üst tarafı Yalıkavak olmuştur. Dağbelen de aynı şekilde. Yolun sağ tarafı Dağbelen'dir. Alt tarafı Ortakent, Konacık, üst tarafı da Türkbükü ve Yalıkavak'a komşudur. Güzel bir yerdir. Doğası bozulmamış, çok fazla inşaatlaşma olmamış, çok fazla betonlaşma olmamış bir yerdir. Ben ciddiden Dağbelen'i çok seviyorum, çok aşığıyım. Bolca ağaçların olduğu bir yer. Köylerin çok şeker, çok nazik olduğu bir yer aynı zamanda. Köy kahvesine gidip oturabilirsiniz. Sohbet, muhabbet gayet iyidir. Çok güzel hikayesi olan insanlar var orada. Bu yol gördüğünüz gibi şurası da aslında 2 şerit gidiş, 2 şerit geliş olacaktı. Bir kısmını yaptılar, bir kısmı kaldı. Hangi sebepten, neden ötürü kaldı bilmiyoruz ama yapılmış olan kısım acayip güzel. Ümit ediyoruz inşallah en yakın zamanda bu tarafta olur. Olduğunda bu yol çok daha güzel olacak. Maalesef böyle bir manzaranın arkasında gidiyoruz şu an. Yakaköy tabelası bu arada. Meşhur Don Quixote, ikinci el vintage mağazası. Çok güzel eşyalar var burada. Ve yolumuz açıldı. Böyle bir yer. Bir doktor hep iyi imalar bizden. Business. İşte Dağbelen'in girişi burası. Gördüğünüz gibi Dağbelen, buradan giriyorsunuz. Rakım 248.
Apayrı bir cennet burası. Gerçekten her yerde ağaç, orman, gayet bakir bir yer. Şurada bir rehabilitasyon merkezi deniyor ama emin değilim detaylarından. Rehabilitasyon merkezi yapılıyor. Bu civarda çok güzel, ormanın içinde çok güzel böyle 10-15-20 dönümlerin içinde villalar var. Dışarıdan görülemeyecek villalar. Acayip izole olmuşlar. Televizyondan bildiğiniz isimlerin burada yaşadığı söyleniyor. Bazen helikopterleri de görüyorsunuz inip çıkarken. Köy yolu böyle. Çok yoğun bir yol değil. Güzel bir yer, sevimli bir yer. Meyve ağaçları çoktur burada. Ya çam ya da meyve işte. Biz incir yemeye çok geliriz buraya. Boş kaldığımızda. Gerçi birkaç yıl boş kalmıyoruz artık. Şimdi burası daha yeni satıldı mesela. Çok güzeldi, etrafını kapatıp düzenlediler. Daha da yapacakları işler var galiba. Çok da güzel bir kapısı oldu. Köy merkezine gelmek üzereyiz. Ana yoldan da yaklaşık bir 2,5-3 kilometre gidiyorsunuz. Yeni elektrik direkleri revize ediliyor. Hala çalışıyorlar. Şimdi düz giderseniz hemen az ilerisi köy merkezi. Köy meydanı, bakkalı, çay ocağı, kahvehanesi. Bizim eve gitmek için buradan sola dönüyorsunuz. Buradan döndünüz. Birkaç virajdan sağa sol yapacağız. Konu olan mülkümüze varacağız. Bu da çok güzel bir taş. Çok seviyorum. Çalılarda değişik çam ağacına benzer ama değil. Burada daha böyle sessiz, sakin yaşamak istiyorsanız o tür kişilere hitap eden bir yer. Köyün içinde market, bakkal var tabi. Çay ocağı, kahvehane var. Bu sene çok güzel bir ekşi ekmek yapan, ekşi mayalı ekmek yapan bir kahvehane açıldı. Burası da güzel. Yani orman konusunda cidden çok zengin bir yer, çam ağaçları konusunda. Dediğim gibi köy burası, Dağbelen, Yalıkavak'la Ortakent. Kimisi Ortakent Dağbelen der, kimisi Yalıkavak Dağbelen. Aslında ikisi de değil, Dağbelen kendi başına bir yer. Keşke, yani ismi güzel, nereden geliyor bilmiyorum ama keşke Şirince Köyü gibi bir şirin ismi olsaydı. Vardır onda bir manası, anlamı. Ben bilmiyorum. Normalde evin otoparkı burası. Konu olan mülkümüze geldik. Evimiz burası. Çok güzel. Şöyle çok güzel bir ahşap kapısı var. Mavi. Girdiğinizde tam karşıda açabilirsem kocaman bir terası var. Buradan deniz çok güzel görülüyor fakat bugün biraz sisli. Şöyle iki vadinin arasından girdikten sonra mutfak, geniş bir mutfak ve salon. Şömine de var. Bir tadilat ihtiyacı var bu evin. Uzun zamandır kullanılmamış. Tadilatla çok güzel dekoratif bir yer yapılabilir. Perde kirişleri tavana değil de yan alana, duvara takılmış. Garip, evet. Daha önceden burada bir İngiliz hanımefendi oturuyormuş. İngiliz hanımefendinin yapmış olduğu dekoratif
çözümler. Çok güzel bir adası var. Bilmiyorum, alan kişi değiştirir mi, zevke göre değişir tabi. Ve yine burada giriş bayağı da geniş aslında. Şöyle bir banyo, tuvalet. Pardon, sadece tuvalet. Ama burası bayağı bir derin. İstense belki bir duş da eklenebilir. Bir mimarla, uzman birisiyle konuşmak lazım. Şöyle. Buranın manzarası çok güzel. Doğa içinde olması güzel. Sessiz, sakin olması cidden çok güzel. Sonra aşağı iniyorsunuz. Merdivenler ahşap ama betonun üzerine kaplama ahşap, bunları zannedersem. Evet, aynen öyle. Şimdi burası ters dubleks. Akıl karıştıran bir durum. 3 odası var. Bu birinci oda. İkinci oda. Ve üçüncü oda. Şimdi bu odanın şöyle ilginç bir geçişi var. Şunu kapatalım. Buradan şöyle. Yani bu banyo tuvaletin 2 kapısı var. Bir bu. İkinci kapıda diğer odaya çıkan. Karanlıktan göremiyoruz ama elektrikler yok evde. Burada da bir tefrişat var, raflar var. Değişik. Geniş de odalar. Metrekarelerini ölçüp söyleyeceğim. Bir linkte atarım. Buradan da balkona çıkılıyor yine. Böyle kocaman bir balkonu. Bahçesi çok hoş. 3-4 tane zeytin ağacı var. Bayağı da bir zeytinleri var. Bakar mısınız? Bu ağaçta bayağı bir zeytin var. Bunda da bayağı bir sulanmamış yaprak sularım bunda. Gelmişken. Nar var, palmiye. Bir de meşe ağacımız var. Bu balkondan iki tarafa da çıkabiliyorsunuz. Bir sağdan ve soldan. Bunun bir de altta deposu var. Ve bahçesi gerçekten bayağı büyük. Kocaman bir bahçesi var. Burada neden böyle yaptılar bilmiyorum ama bu 2-3 kat olmuş. 1, 2, 3. Üst tarafta biraz yomukluk. Belki perde betonla ya da taş duvarla kotlar daha düzenleyebilir. Bir de ikinci kapısı bu. Arabayı bu kapının önüne park edip giriyorlarmış. Orada şimdi başka bir araba var. Bu kapı kaldırılıp içeriye araba girecekmiş gibi bir otopark kapısı olabilir. Dediğim gibi bunu yerinden söküp olabilir. Çok güzel, çok keyifli bir ev. Sessiz, sakin bir yerde yaşamak isteyenler için güzel bir yer. Ve yine aynı şekilde Midtown'a, Acıbadem Hastanesi'ne, birçok yere, önemli olan yerlere, bankalara, hastanelere en fazla 10 dakika mesafede. Denize de gideceğim derseniz taş çatlasa 12-13 dakikada gidiyorsunuz. Yalıkavak Marina'da 12-13 dakikada varırsınız buradan. İddia ediyorum. Çok güzel şeyler yapılabilir. Şurası belki kaldırıp orası daha beton zeminle de ciddi malzemelerle kapatılabilir. Şu kısım belki biraz daha öne çıkıp alt tarafa bir tane daha oda eklenebilir.
Bilmiyorum, akıl akıldan üstündür. Profesyonel bir mimardan, uzmandan fikir alınıp düzeltilebilir. Geliştirilebilir. Şu anda çok uygun bir fiyatta burası. Teklifleri açık. Söylemek istediğiniz ya da görmek istediğiniz bir şey olursa lütfen açıklamada yazın. Ya da telefonumu da koyacağım. Her zaman beni arayabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim, fiyat tekliflerine açık bir yer. Sahibi çok motive satıcı. En yakın zamanda satmak istiyor. Başka bir yer alacak o da. Böyle bir yer. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.